Un Zichen tamatam. Le soleil descend peu à peu. El ur boched ru flamm ha divlamm. Comme une fleur rouge vif et très pure. E korn ur oed, un diwelded. Dans le coin du bois, l'obscurité. Tuchant a lonko, plant a loened. Tout à l'heure engloutira plantes et animaux. Un youl zichen tamata. El ur boched ru flamm ha divlamm. E korn ur oed, un diwelded. Tuchant lonko, plant a loened. Un youl zichen tamata. El ur boched ru flamm ha divlamm. E korn ur oed, un diwelded. Tuchant lonko, plant a loened. C'est l'autre, Ima un yol, il vous de dur. Ima un yol, il vous de gwech. Charnoz. Rouznoz. Goubanvelnoz. Charnoz? Goubanvelmoz? Brunoz? Dija? Chetuni et trédé à noz. Ur brune noz. Ne lui le tchot lokot pindoul? Lokot pindoul? Oh, lokot pindoul, ya! Ya, emañ an noz e cherain ar nom. A touchant ne vo tiwall an noz. Ya, duré ur propose. Panda un yol de dur? Emañ an noz. Mais ne s'entend chat? Emañ Jobik il t'arrive? Ma les monotes de gouchket? A tchen, a tchen. Tu leur propose, Marsan, mais ce ne faut tu tom monote de gouchket war. Réabre des war. Amzer zo war. Sacré job en noz. Lui commence fichal de charnoz. Precht de vous de sonain de zansal beta carmintine. Ah bah beta carmintine marse pas. Hein? Ker mit, mon rang de sonain. Navi wisi kourei genain sonain? Ya. Coûte en nombre de sonain. Ya. Coûte en nombre de sonain. Ya. Ya. Lakam un noz de achten an D. Un yol zichen tamata. El ur boched ru flamm ha divlamm. E korn ur oed, un diwelded. Tuchant lonko, plant a loened. Un yol zichen tamata. El ur boched ru flamm ha divlamm. E korn ur oed, un diwelded. Tuchant lonko, plant a loened. Un yol zichen tamata. El ur boched ru flamm ha divlamm. E korn ur oed, un diwelded. Tuchant lonko, plant a loened.